kube emakhaya kuphumelele imntu, abanye banemithwalo yabe emakhaya kuthatha imntu, abanye babe nemithwalo eyabe ekhaya kuzala wonke umntu. Kodwa nangu Yesu ekumema kwalanga esithi izani nina lonke, nina lonke, akakhethi balala mntu, akafuni bantu bamhlophe, akafuni bantu bansundu, kodwa ufuna bonke. Ukhona uYesu okhululayo, ukhona uYesu osindisayo, ukhona uYesu oncedayo. Emini sizokumema, selitshona ilanga kodwa sizokumema, sizothi mama uyasindwa, sizothi tata uyasindwa. Liyintoni igama lomntu ongelathixo? Bayokunceda kantoni na ukubuyisa ilizwe lonke liphela, kodwa ekugqibeleni ulahlekelwe lokuphila kwakho? Ukunceda ntoni? Uyisa ilizwe lonke liphela.